Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahoton tu sude ruas di gereja tahun dohot naman dohoti permingguan di live streaming. Horas jala selamat beribadah ma tuhita sude. Tapuji ma tuhata marende mahita sian bukende nomor 12 ayat sada 1 ayat 3. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, langit dohot na temu palangit dohot tanon. Amin. Sai pabotohonon mudo tuau dalan hangoluan, gok dolas niroha di adopan ni bohim, akka hausudungan niroha do di siamunmu saleleng ni lelengna. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang nasitong na manondangi ganup jolma na di portibion, sondak koma bohim tuhami, jala parbadiai ma rohanami, asa hutadahami dalan hangoluan marhite siani, sai rajai mahami, asa unang manimbil hami sian dalan nasitongi, ale Tuhan Jehovah, patotong marohanami marhapor siaw tuho marhite-hite tondi parbadia. Amen. Maredehita sian bukende nomor 72 ayat 4.5.
Tangihon hamu ma patik ni debata imana tersurat sian Matius 10 sada ayat 20 sia. Songonon ma patik ni debata. Jakon hamu ma augaku marguru mahamu tu au aina labok doau jalana serep maroha asa dapotan hasonangan tondimuna ido sahatna rap mangido gogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata saya pargogo imahami mangulahon nahobar tu patik ni. Amin. Marinde mahita sian bukende nomor 481 ayat sada dohot ayat 2. Tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami na di banua gijang pergogo na suatu dosan. Perdengan basa doho jala ro di salileng nilileng na do asi ni roham. Saimar parmuati ma roham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jod dohami mardosa maradopoko jala jod do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami dihatam ale Tuhan Jehovah say unang paingot-ingot pangalasyon nami unang alang asini roham say urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami palua mahami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegema hata baga-baga taringot hasesani dosatta. Songonon do hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tuhamu, guruhon hamu ma sianau, aina labok doau, jalana serep maroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ay lambok do augakku jalan yang dohot na hupasahaton, hasangapon mani dibata na digijang. Amin. Marinde maita sian bukende nomor 600 sia ayat sada doon ayat 4. Tabegema hatani dibata nagabe epistel tuhita sadarion imana tersurat sian sada Korin sada ayat 20 onom 1 tolupuluh sada tajahama marsikat soring bereng hamu ma akadongan panjowonna di hamu dang piga hamu bisuk mangihuton sibuk dang piga nagogo dang piga nasangap hian. Akan nateuk di Portibion jalana Marlea dipilit debata tung si soadai do asa suada honon na naung jongjong hian. Alai sian ibana do ubain na di bagasan Kristus Yesus hamu ay ibana do gabe habisuhon dihita sian debata dohot atigoran dohot habadiaon, dohot haluaon. Ima sahatna martua do akana tumangihon hatani dibata jala nau peopsa. Amen. Kor inahana.
Marende mahita sian bukende nomor 400 pitu ayat sada dohon ayat sada dohon ayat tolu. Taha tidak koma hapor siaut tai songon na hina tidak kon ni dongat ta sa por siaun di sadok portivion rap mahita madok au por sea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tuno palangit doha tangon au por sea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianto di perbadia adorang suabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun debata amanai pargogo na suatu dosani disima ibana bai mamulak sogo tanoon manguhumui halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria hato paniala kristenak kana badia dohot diasesain dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dihangaluan na sora suda amin. Tabagi matikting na masa di huriatta sadarion.
Amanami doinanami taparada teomma lembar warta na ngadong di tangata manang di impokus. Ya guarni minggu ta sedarion minggu paupaton dung Epipanias Hapapatar minggu 29 Januari 2023. Songot topik ni minggu ta jauh kami debata haroroan ni gogo dohot bisuk. Kemudian tu lembaran berikutnya 3.2. Kami mulai dari 3.2. Persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 29 Januari 2023 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. 4.1 Pembelajaran PHK. Pembelajaran PHK semester genap akan dimulai kembali pada hari Jumat tanggal 3 Februari 2023 masuk pukul 13.00 WIB. Kemudian 5.1 berita kelahiran. Pada hari Rabu 25 Januari 2023 yang lalu Tuhan telah mengaruniakan seorang putra kepada keluarga Amang A Sianturi Inang Boru Tambunan yang beralamat di Komplek Taman Firdaus Blok A nomor 8 masuk WIK 9. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 5.2 Kegiatan Naposo. Pada hari Sabtu, Minggu tanggal 28-29 Januari 2023, Naposo HKBP Jalalura Cimahi mengadakan ONC One Night Closer yang berlokasi di Villa Merah Lembang dengan acara yakni ibadah dan pembubaran panitia Natal. Kegiatan tersebut didampingi oleh Amang Pendeta Todo Tua Sirait MTH. Kemudian 5.3 pensiun dalam kurung Purna Bakti Situa. Pada hari Minggu 12 Februari 2023 yang akan datang, gereja kita akan melaksanakan acara pelepasan Purna Bakti kepada Amang Situa Johnson Huta Barat Inang R Boristopul dari WEK 3. Adapun kegiatan adalah sebagai berikut. Pengumpulan persembahan tali kasih dilaksanakan pada hari Minggu 5 Februari 2023 dalam ibadah pagi, siang, dan sore. Amplop disediakan huria. Ibadah pelepasan Purna Bakti sekaligus penyerahan cindera mata direncanakan Minggu tanggal 12 Februari 2023 dalam ibadah siang yang masuk pukul 10.30 WIB. Acara Ramatama setelah ibadah siang yang akan diikuti semua para lado, perwakilan jemaat setiap WEK, semua ruas WEK 3, pengurus setiap seksi kategorial bertempat di gedung sekolah minggu. 5.4 Verifikasi keuangan tahun 2022. Pada hari Senin 30 Januari 2023 akan dilaksanakan verifikasi di distrik 18 Jabar Tendi bertempat di HKBP Jalalura Cimahi dimulai pukul 10.00 WIB. 5.5 Ibadah syukuran seksi perempuan.
Seksi perempuan HPJ Lalura Cimahi akan mengadakan ibadah syukur tahun baru yang akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 3 Februari tahun 2023. Tempat di Gedung Sekolah Minggu. Dimohon kepada semua anggota seksi perempuan mengikuti kegiatan tersebut. Sonima titing nama asado nanang pamasaota di minggutta sadarion. Tuhan ma mamasuk-masuk sude akan tapi kiri dohotna niulani tangata. Horas madita salukna. Amin. Marende mahita buku ende nomor 600 sia puluh tolu dohot papungu pelian sada A sada B. Yesus do Tuhanku si hukum maun ibadah do hapus sakit tangan anak gugu manuku hawa patuku audi lakaki Tuhanku sumari hunaun mertua sonang Yesus do Tuhan siramu tihaun namar gogoyhon diriko nangguk parukilon godang natingan sabam do diban rohakon Tuhanku sumari hunaun mertua sonang tundikon Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramo tiak kate muna dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Huriani Tuhat tanah inaulongan hatani debata dihita di minggu sadarion imana tersurat di buku nisi Job bidu 12 ayat 10 tolu 1 ayat 25. Songoni manang dihamuakka manami nanami remaja na poso bulung sekolah minggu nama dohoti par mingguonon melalui live streaming
Do mamu majah hatani debata natar surat di buku ni si Job biddu 12 ayat 10 tolu 1 ayat 25. Tajaha mamar responsoria. Madapot di ibana habisuhon dohot hagugoon. Di ibana do panuturion dohot panibangon. Idama ibana maniopiai gabe marsik luhut nai ibana muse paluk kasihon gabe marbalik tanoon di bahen. Ibana manogihon akka panuturi hiratabat-taban jala maoto akka panguhumi di bahen. Ibana manogihon akka malim bahet tabat-taban jala ditinggakkon tutano halak na marhuaso. Ibana mangusehon haleaon tuak karaja jala dipahodr hohos ni halak na begu. Ibana patibulhon akka bangso jala diago muse. Ibana pararatton akka bangso jala dipauder muse. Jadi dadap-dadap nasida dihahulomon somar hatiuron jala rabat-rabat nasida dibahen songon halak na mabuk ima sahakna dihamuak kamanami nanami na inaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus molo ta parohahon barita taringot tu si Job takasma dihita habengeton ni sahalak na mengadopi parukilon. Takasma tuhita ima persitutuon ni si Job laho marsihohot di dalam ni debata nangpe mengadopi parukilon. Jala parukilon na diadopan na dang parukilon na mekmet alay tung parukilon na belgado marhite-hite hadumaon gabe hapogoson jala hagabeon gabe soada jala bongot tu ibada sahit naparohon hailaon jala sudedo halak madok tu ibada pabua na somarlaba hajonokon na itu debata pabua na somarupa haburjon na tu debata ala di Job sada ayat walu takas do di jami tahon di sijala di bari tahon ia si Job ima sahalak na daulat roha jala ido konotasi tu si Job yaitu tentang kesalehannya molo si Abraham tentang imannya Bapa segala bangsa yang percaya. Molo si Salomo tentang kebajikannya, hikmat, habisuhonna. Alek si Job adalah orang saleh, na daulat marroha, alai di paloas debata, dapotan parukilon na belga. Omma jamita na berjolo di hita kamang no tamak kenang, nangakan na posobulong sa luhut na hita, ahamay. Dang otomatis sape sahalak na burjuroha gabedang mengadopi parukilon dang otomatis sape jalarang matua gabe so mengadopi hasusaan
nang pehalak nati korroha. Dang gabi nang mengadopi halak namar dalan di debata. Songon si Job. Karena itu memang ada ironi yang terjadi dan sebuah paradoks iman orang yang percaya. Yaitu kenapa Tuhan mengizinkan Ayub menderita. Paluas do. Buat Hosanai, buat Artanai, buat anak konai. Lean sahit tu ibana. Ninna dewata tu sibolisi. Sehingga barita da barjolo tu hitaon tudos masongop paru kilon ni si Daud. Di Pesalmen 73 ayat 2 madok ay mangiburu doro hakku mida halak perjahat. Orang-orang fasik berjaya. Sedangkan orang-orang baik menderita. Ini pergumulan hidup ni naporsea jalai tapi Allah do menghadapi songoni. Tuhan bahasa kalak naburjuroha jalan nabojok marroha di luas so marukil. Ala itu kalak perjahat saya songon nasodais do tanganmu mengalicing nasida. Saya songon nasolalu do uhummu maradok ponak kaparjahati. Hape akka naburjuroha jalan naujur marroha di luas so manaon paru kilon dok jalan namaol. Ido paru kilon ni si Daud di Pesalmen 73 alai. Omma naga bejamita di hitara barjolo. Alai yang ko halak parjahati. Ulus sonon nialogo mai songon orbuk. Jala matua hamatean jabarra. Ido pos nirohatta ubaina Job Ayub berkeputusan dan menetapkan langkahnya tetap di kebenaran, tetap di jalan Tuhan meskipun ia menderita. Nakpe menghadapi paru kilo ni bana. Jala paru kilo non martabat berope. Airoro inatai atong. Maradok po si Job. Ninda inatai. Do inatta pa ururuhon berkamu mara. Ay dia matong upam Job namar Tuhani. Ninda inatai. Jadi ngamar sahit ibana baro-baroon ngamar pugos jalatilahaon romusero pe inatta mangalehon naduk-duk tubagasan nguluna. Jadi ba aha be jabbar ngen narohani si Jobon alai dang adong manahad do ibana dang medeli ibana di bagasan paru kilon nai. Jadi hamu akkai nai mulai berek kamu akka amatta marsak unak dabe hamu marsak ngatong. Taut tomak harumate hoi nam seji. Ada orang nesoni ate. Akan nabe belu merutung mana orang be matana te. Nanong besidon nasongoni. Jadi molo songon nabaru kila matte berek kamu atong apuli hamu atto. Pergugui hamu marsak karijona kan. Unang laus tabay hamu waduk dokon na unang laus tabba naborak di bagasan pikiran na songon inat tapat di tahun molo songon namar saki bebereng terus songon na di loppa do si panganon data burupania songon na mangam mahoin na nak pesumarday ni alang alay ni pangam masongon jadi toy ma rupani jadi songon na niang narohanat tong ayo sipata inatai ngai bereng marsa rosia kator laus dabbay dito. Nabu anak indikator na woto ba so woto kumadanon wangin na amatay petong otoro ho ina natay mo siya ito amatay jadi balam marpiping madirasa rupanya te dangit tordiuru pinang sabar madah bengek madah toy mak tapasa tutuhan yerein na niakan songonin orang dongan nisi Job si Bildad, si Elifas, dot si Sofar, ro tu jabuni si Job, dang mangaleon haneangon, dang mangurupi, dang manugari karejona, alai ro rak kadongan nai, paururu si Job, ai Job, natinaw monat tong alani dosam do inna muse, jadi na diburai debataro, ninna alamolo menurut halak Israel.
melo penyakit kusta itu kena kutuk dan akibat dari dosanya. Jadi sipata memang donganon dan pauruhon harus dokot tate. Ido ban di dok unang marpos ni roha ho tu jol main na debatakan. Alai tu isi maho marpos ni roha tu debata zabing maho marhaporu sajala marpos ni roha. Ala sipata pinabuah holso tu dongan laus ditabai do holsoi. Di rohana asalam dok si tawanonna. Nga di madabu di tipatangga musai. Kira songoni marupani si tawanon ni si Jopon. Nga tinggang itu jang musai. Tasongoni ma pakilalan ni bana rupani. Gabi sauk masongon nanirok ni alak Batak si tujang nagadap. Hira pardonganon ni si Job do takka dongan nai. Alai manad do si Job. Alai marsihoho do si Job. Mangihutut debata jala mangulahun nadingkan di bagasan ngoluna dangarong parngutunguton pangapianon bahkan kata-kata kutuk sian pamanganna dihabenget todo saluhut paru kilon nai jala di halojahon saluhut parsahiton nai di bagasan sadok benget ni roha jala ima nanaeng si tiruotta marhiti jami taon ima makabenget ton sude paru kilota ala nang pe partigor hita nang pe nabonar hamu di bagasan ngolu ni naporsiai dan otomatis dia auto terbebas dari paru kilo alai molo halak na bonar roha marsihoho doi laho masiranggut ton paru kilon na ay takas do dihapor siay iya paru kilon na iya hasusaan na marhapateat dong se di bagasan saluhut sakap ni debata ido kan ido nani do niturpu di ayat 10 tuluy nak kining di ibana do panuturion di ibana do habis suhon jala di ibana do pangatusion nina. Jadi ini adalah sebuah penyerahan diri pabuana debatado saluhutna namar huaso mangaturhon saluhut ngoluni jolmai jala dak sudei terus tu pikirata di ngotamu do pejamita persirangan tahun 2020 sada 2022 tu 2023 Rom 10 sada ayat 26 di dok bagas nayat tong hamoraon hasangapon dohot pikiran ni debata daktar dodo rohani zolmainna betapa dalamnya hikmat pengetahuan Tuhan tidak dapat ditelisik oleh pikiran manusia daktar tusihita dalam ni debata paluason partigori marukil jalanang dabo rohatai ala yang gona tahapo si ima saluhut akka paru kilon ni zolmai marhapatian tunadenggan jala pa tubuhon di ngoluni zolma hatauon dohot hatakason hapapatar di hagugoon ni debata ido banna di dok Roma hamu tuau hamu kana loja jalana sorat asa upasonang ado upasonang dia dari pasonang toddimu nak toddi dari pasonang perjolo asa sonak toddi dungi sonang madaging jakkon hamu ma augak kutu hamu ay nalabbo doau jalana serep marroha ay na neang dodo naupa persatot tu hamu ima jadi ro tu debataro hitaro so si Job roh ibana tu debata mangalu-alu di bagasan saluhut paru kilon nai. Alani roh hamu tu debata mangalu-alu di paru kilon muna. Roh hamu tu Jehovah di bagasan saluhut hasusa atta. Alani aha di ibana do pangatusion. Di ibana do panuturion di debata. Jala dituturi hita di bagasan saluhut akka
parukilotai. Ido nanay takas mian di bagasan nguluta. Ala takas do di boto jala ditadda si Job. Ia parukiloni nanay mabaik kita doi pita. Jamu manod hatani debata di namadok. Ai diuji hoau lau papita hapor siap kena. Job 23 ayat 10. Surat tamu manut jamu ajawi. Di papita. Jadi tujuan di parukiloni papitahon hapor siapa? Aro pita. Lampita, lampita. Daksi lampita teh. Marga purba dangi. Lampita artinya aro pita. Memurnikan. Molo murnikan bahasa Indonesia di memurnikan. Molo pita di bahasa Batak mesti ala patan nih. Lam pita bain. Lam sikop. Lam dasip. Ima molo lam pita. Jadi pada sipok kapor siaut tado HP. Molo di luas debata hita barukil. Job 23 ayat 10. Di bagasan nido di tarida ngolu ni akan apor sia marbenget makabenget ton parukilon nai benget rohana. Di bagas salut hapor siaut. Molo songgop parukilon tu bagasan ngoluna. Songon ahai, songon guci. Songon podang. Jadi penderitaan itu ibarat pedang. Pedang yang dibolak-balik dipukul dan dibakar di perapian supaya menghasilkan pedang yang kuat, kokoh dan tajam dipakai oleh perwira panglima perang dan berangkat ke medan juang dan menang. Songonima baru kiloni jolma. Atau seperti guci dari tanah yang harus dibolak-balik, dibanting, dibakar, dibanting lagi, dibolak-balik, dan akhirnya dibentuk menjadi guci yang mahal dan indah, diukir sehingga dia ditempatkan di tempat yang tinggi dengan price harga yang mahal. Songoni majol mana marukil asa satu hapi tahun, itu maksudnya pita. Satu hatauon di bagasan hina arga ni hapor siaoni. Jadi molawarong baru kilot tahu nang itor madeli hita. Idotong. Molarong hasu saat tahu nang itor marsak kita. Lau papitahod do hape baru kiloni. Lau papitahod do hape hasu saani. Hauton, hapuguson, hamaolon, arsak, parsahiton, hamatean. Di loas debata jala dipakai debata, papitahon hapor siauta. Ido nahina porsiaan ni si Job. Ala pos dorohana ay iba na doninna turpuho berkamu ma jamu ma sian ayat 10 opat 1:24 terus ibana do inna ibana do isi do ibana on debata isi do ibana on Tuhani ibana do makar hari hagugoni raja dungi di paoru gabe har ninna ibana pauruhon songot tabat-tabat nak kemalim akan tua-tua. Jadi orang-orang yang pernah memiliki kekuasaan di Turpukon boido di pauru debata songoni semeta song sini bukan Nesar kan, ini bukan Nesar itu berdiri seperti Tuhan songot debata mana kesude sobbatu ibana termasuk Sadrak Mesak Abednego karena tidak mau menyembah Nebukadnezar dibakar di perapian tungku api panas. Ima si Nebukadnezar. Nung ngajong-jong beraja ini na sudah uduk tu tanoi. Songon debatai bana di pajong-jong dirina gabe songon debata. Dia berdiri seperti Tuhan yang harus disembah dan sujud semua orang menyembah dia. Ale gabe mahu harus si Nebukadnezar. Buat kamu dong. Gabe mahu harus si Nebukadnezar. Gabe marlea pola mangalan duhut songop pinahan ma ipasong jong dirina isi mana ada siester iba sahalak nalea sahalak hatuban di bagasan saluhut
haleaon na arong si so si Esther de game ke lawan pola wai airang si Esther onat to na Esther na ibu da haleaon na gabe boa di papita dewata ibana gabe permaisuri sian halak naso diperhitungkan orang hian naso dikira halak na lea alai bodo dipahehe dewata gabe dapuk bilangan di tonga-tonga ni bangsui jalan dapuk bilangan boy di paoru de bata gabe marlea ido nani haposan ni si Job uban na do diturpukon ibana do ninna bahkan alam semesta tidak sanggup menahan kuasa Tuhan molo didok ibadah tu aiki ninna dungi hornop sude molo makuling de bata tu aiki jadi tuduk do tu de bata saluhu na hagogoon ni portibion do hasangapon na do abulion na imana hina porsian ni si Job jalan naik ka porsiata marhite turpuk sadarion sude hita ai ido na hina porsian ni si Job jadi terus do kesaksian ni si Jobon songon kesaksian ni si Daud ido kibana torsok kamujo hatani dewa taun ay makuling ibana dungi majadi ma madokon ibana gabe mahua ibana tong dewata ay makuling ibana majadi ma madokon ibana dungi ya bagus dungi jongjong ma itu bahasa Indonesianya kalau dia berfirman maka jadilah kalau dia berkehendak maka nyatalah. Ini dia tersurati. Bibeli bagus tong mah. Pesalmen 33 ayat sia. Kalau dia berfirman maka jadilah, kalau dia berkehendak maka nyatalah. Molo makuling menjadi, dang adong boy manulak. Dang adong boy manudati, manang ha, manang ise. Namar huaso di portibion dohot natinop pani dewata nari tanaon dang adong natuk mangabati hagugoon dot hasangapon di dewata ido di tiop si Job ubahen na manahan ibana di parukilon nai jala ido na naing tiopota di bagasan ngulutta asa toktong benget rohatta molorosi taonon tungulutta jala molo mangadopi hamaolok kita di bagasan saluhut parukilota. Ia berketetapan untuk memilih jalan Tuhan meskipun di dalam jalan Tuhan itu ia menanggung konsekuensi paradoksi iman dalam hidupnya yaitu naso malua HP ngoluni jolmai sian parukilon nak pehalak nabonar roha ai gari halak nabonar roha diujuni debata di luas debata manon pangujunan lampar jahat mate agari na tigo roha manaon parukilon lam akka parjahati ba pos rohat tadi si nak pitei de songon na naside dok parjahati no aing apuna portibion karaja pangatuai do takka parhuaso alai boido i pauru dewatai sauroruna di paucat di paudar ninda diturpuhonate dicabut kekuasaannya oleh dewata dan sebaliknya orang-orang yang berketetapan memilih jalan Tuhan bisa diangkat Tuhan setinggi-tingginya imata tiup asapos rohatta molotung tahilala dang pernah puna portibiok kita halak na pugus dohita nama naon paru kilo dohita molo tahilala naso dietong portibiok kita ala yang bodi debata argado jolmai jala argado halak na bojok marroha dia dopan di jahoba di bagasan pasu-pasunai ima tatiop na gabi suku-suku nuaing saya ima alania ada ulaning bain namar si hohot si Jopon di bagasan perdalanan ning uluna nak kiningani ngatadok pabuana lomoni rohani dewata nasaut tu ibana jalaut dona yang kirwata ingot tamudo petang yang ni Tuhan Yesus di Getsemane
pola martangiang dungis sapadang buran batu. Lauma Tuhan Yesus martangiang di perlak Getsemane. Dungi di lopik matangan na hir hodok na songo mudar. Martangiang tu dewatain na di Evangelium Lukas. Dungi di dokma. Alea mang out na tarbahen. Salpuhom mapanginumanon sianau. Alai unang lomoni rohaku. Lomoni roham mainna. Jadi debata namar lomoni roham marhuaso do laho patu pahot do mangatur honda une di bagasan nguluta. Dia berkuasa marhuaso laho patu pahon ahanabui jalan tahu di bagasan ngulunai. Ingot tamuro pe songot tangyang ni danaki tangyang ni danaki makan. Jadi pas malewat padita si jolo ni jabu ni sahalak ruasna. Lihat padita ibigi mamanganggu hijabu. Hijabui. Mangoy na manganggu tangis. Dadanak tuk tangis. Bah nama huaro na narhana. Ala tarjoi bana songon parjamita ba sukuno doa nama sa hijabu ban na manganggu kidak danakon narhana to. Nama te do bapak nanwai. Manang namarujung go inong na narhana. Disukun amat tau matong tudak danakon. Disukun paditaw mat tudak danakon. Nama huwa ho. So nam tangis so manganggu ki ho marabura ni lumne nga marabura ni lunda danakon. Ngabar sahi be ama ngabar sahi tin. Isi marsai. Beta au padita do asa utangnya kon. Hasiroan itu pos rohamda ni ya pula-puli madak danakon atong. Beta main na itu giom ma amat tau tu jabu. HP irip puno manangisi namar sahid. HP peliharaan ni dana kodo hurang mar sahid to nga piak bebuti huting ngaon. Nganeng mate huting ngaon. Jadi ropat diton dia dudah panganggu ni bayon narat. Saya pinikir isi namar sahid da palaud do hutingon narohana. Narohani amat tepat diton rupani kan. Ali si tangis tu dana kon. Jadi tatanya koma ate pahana modah martangyang mahitana. Tuhan mololo moroham pamaluma. Molo solo moroham ucap ma hosanai inna padito na tong tu dan amin nina roda dari amin mau lihat emak padito mau lihat main. Salputiki malum peliharaan ni dana kon. Jalan yang Roma dok mau lihat itu paditei. Ngai tanya kopang di dok majo mau lihatin narohana. Horas amang, horas salom, horas. Horas bah. Songon nagalima padita kura baru siap pagaran. Manaunudan songon nangalia mohop amat tahun. Rupani kan. Jadi bah nabawaru amang padita. Nah burak sehat doin na. Olo bah. Olo doh amang tanya kon na. Tanya kon coba. Ai kada bulus-bulus do tangyang na calon ni Tuhan doi. Na padita no to. Tong martangyang mahita. Tuhan mololomoroham padita namion pamalum mak. Molosolomoroham sita bahosanay nataji. Amen nina mataon. Angko padita ina kiro amen. Bay sita kan nok kosakon narwana rupani kan. Dango oleh mana madu amen. Alai ya malate odotong tangyang nida dana korupane. Jadi tersongoni mai rupani ate. Naneng dohonok kubaunok melomar sahi tiba dua rohamu. Utangnya aku kepadita Muhammad non. Songoni tangyang muna rupani ate. Dangi dak tangyang nena tadok. Naneng udok di sima mololomo rohani dewata. Jala molonunga makuling ibana tangadong nawe madudati. Termasuk haulion dohot hamagoan. Mololomoro hani dewata jale di palos dewata mate rohita. Sopola manaon na porsuk. Alai mololomoro hani dewata ngasara-sara be hosatta. Ngasara-sara be tahilala ngulutta. Alai moloro dewata madok mangulu mau na mangulu rohita. Ima balgani huasoni dewata. Jala puasa manahan si Job di saluhu ngai tadai mana takas doi di tadai mana. Jadi suku-suku tu hita
Hita ulaning takas do tatad de bata. Takas do panadayot tadi de bata. Sehingga guarni minggu ta epipani. Epipani penyataan Tuhan. Hapa patar ni de bata. Patar de bata do hagugona. Dingolu niak kana porsiai. Dangarong miber rohana nang pe gudang paru kilo natinaonna. Alania ala pos rohana mololomo rohani dewata di bagasa saluhut sakap nai patu paon naro. Jalale hononna. Suarong nabuy mga bati manangisepe manangabe. Dangarong buy mga bati manangisepe jala mananga gari paretana tu taoi aiki buy laho paucaton nagogo di Portivion redep sude rage molonung nga makuling Jehovah laho mangaleo paretta tunatinok panay songonido nang jolmay di bagasan nguluna dihilala nung nga di hasangapon na bibana nung nga di hagugoon na nung nga di hasikopon ni huwaso na alay bodo di ucak de batay di joput jala di sitak hagugoon ni jolmay dungi di paoru maibana tuinganan na marlea di bagasan salu nay do di bagasan hagugoon nay ido de batata ibada do ninna jadi takas do di tada si Job ido dang ngungkil rohana nang arong mabiya di bana ay hamoraon na 400 untona mulu hali 50 juta nga 20 miliar mago sude ripas 500 haludena haliuk kamu ma hali 10 juta 500 hali 10 juta jadi 5 miliar sugari satu ngani pe pembangunan tahun 1 miliar naik nga sayon terus ngani ngarupan itu ima ta salon no si Job itu sektor sayon adungi habing nga mago sude ripas sude marsahit baro-baron di bajol mamadok itu tuh doon maksi tahun ni si Jopon so naso ado ate waro ati na hiperbola don di besar-besarkan tidak ini kenyataan gambaran kehidupan karena memang akan ada orang juga yang mengalami penderitaan yang hampir-hampir sama kurang lebih sian si tahun ni si Jopon nga pugus Lea, Dangol, Porsuk, Parir, Otomuse, jadi barang di bagasan baru kilona, Romuse hamatean. Olo songoni hitaon, olo tataon hira-hira to puro ngomro songoni dang marhasoan baru kiloni rotu hita dang marhasoan. Boy do masa songon na masa tu si Jopot tu hita boy. Alanido banda gabi barita na uli do di hita. Laho marsihohot manghuton dalan ni dewataro lomoni rohana nangpe danggabi malua hitasian paru kilotai alani habona rotta alai halak nabona roha dia dopan ni dewata marsihohot doi toktong maka ngaluton paru kilonna hasusaanna hapogosonna haotonna parsahitonna hamateanna tu dewata ala ditadda ibana do jala pos dorohana iya dewata marhuaso dohi patupahon pangatusion ni dewata pikiran ni dewata naso hadodoa jolma yang tidak tertelisik manusia dan jala pos dorohana rancangan Tuhan indah pada waktunya nasinakka ni dewata marhapatia tunaringgad do dakya dewata marsakap tunaroa jolmai tung marhapatean tunaringgad do saluhut nasinakapan ni dewata nang pesipata maol atusan jala maol zakonon ni jolma sakap ni dewata naringgani amin martang yang mahita mauliate maniho Tuhan lam tugudu haporsion nami jala marsihoho songo si Job ala takkasu tadahami horo na marhuaso ay makulik ko majadi do madokon ho dungi jongjong ma tangadong nabuy mga bati manudati huaso
do tagugomu natinopami nang sudejol mamanisia ale Tuhan molutung adong akaruasmu di son waeng damar minggu di garejaon doho namad dohoti par mingguon live streaming akka parukilon hasusan na sida moloro na sida tuho sayunang tulak alay hapugani mangurupi na sida batuguhon dohot patol hason sakakmu asa unang madele na sida alani si taononi pasu mahami sa luhukna akan ulang tahun kelahiran sa dariodo sa minggu panjang umur di nasida ulang tahun pernikahan ruas ni huriami lam berbahagia rumah tangga nasida tupahima le Tuhan yarakon nani palumehom di keluarga Asia turi boru tabunan asanggie buru magodang danaki sehat hipas margugo manang natoras na pagodang-godang kosa ruas ni huriam simpati sa live streaming sa Bastias Sinaga pasu-pasu iba na diak kaulan nodok ngoluna songoni maruas mu amang tabunan boru si matupang viola nama jalo ulaun na badia ali Tuhan alani persahiton na pos rohanami dirawat di rumah sakit nasida sonari di Bekasi pasu-pasu mapangubation nasida jala leo nahi pasod di nasida li Tuhan ay bongot to pamatang na laho mangalehon hahi saron ni todina asa toktong hipas hapor siyaon na jala diingot majau guar muna badiyay atur hot tu nasida na umulian rumenggan ho bartu asini roham do sakak muna denggani jala ajari salu na keluarga laho majalo nadinggan siya na rupanmu jala pasahaton ngulu nasida tuho pasu-pasu ma KNN Yuda an Rofa martaba-taba masih nadongat di nasida do pasu-pasu mi ruas ni huriam na mga leo tok-tok ripe tua sirait inang burdamanik songoni inang nama masu-masu janji iman na pinasahat ni nanami nyonya pangaribuan borusiahan asima roham pasu-pasu may gabi las ni roha patuk konak kana ring rikot di pembangunan ni Huria sumbangan tu pembangunan na hujalo kami siya nama nami keluarga PH butar-butar borusitorus saya lam tabay dengan dibasam di nasida nang diakka keluarga nasida boru ni Huriam Arnes Tambunan melakukan pekerjaannya dengan baik Tuhan berkati songoninang sian si dabutar boru Panjaitan sian Tangerang ali Tuhan dipangidohon amanamiodo asa ditangya kokuriaon nasida naung 5 tahun merumah tangga ali nang dapot hagabiodo pedi haroan ni danak di tonga-tonga ni keluarga nasida utangnya ko kami manasida ali Tuhan asima roham makuling maho jala jongjong maho di tonga-tonga ni nguluna mamasu-masu burtian ni nanami boru Panjaitan jala persinuan amanami sida butar asiro hamali Tuhan tubuh mapanagamon haroan di keluarga nasida bagas marurat tutoru ramos merbunung tugijang asang giat ali Tuhan di lasni roha hatuaon haposammu nasida laho mameop dana di siweon ni nanami jupang panagaman di keluarga nasida salam sikop keluarga na martangiang do kay anak konna mamuji-muji kuarmu di bagas nasida pasang apoko di ngulu nasida tarpatu pahodo Tuhan ay hodo manon dana di bortian niya kaina jala manop panasida bawa manang boru-boru lehononmu di keluarga niya manami sida butar pos rohanami le Tuhan pasu-pasommu nang keluarga di jari tonang boru sirait songoni nak sudi popar tabunan pangaraji cimahi pada larang manang di dia pinasida maringa do mulaulaon pos rohanami say natup pahamu do ngulu nasida pasu-pasu maruas mina marsahit bangadopi paru kilo nane parsahit on amang heral simajuntak anggia tali Tuhan di rumah sakit sartika asih songoni nang puramos boru sirait na dirawat sai topo nasida di bilu ni rumah sakit asa malum nasida li Tuhan pasu-pasu makau na pinangan nasida dot penanganan dokter medis rumah sakit si panganos si numon mangula maho maritesian ni mangaleo kay pasod di nasida songoni nang ruas ni Huriam na hurang hipas na soagorak kay mersada-sada daoni mana sida li Tuhan di bagasan huaso muna labohi na mamasu-masu ak karuas ni Huriam na mangadupi paru kilon kay anak kon nami na soharu marhasohotan dope dohot nang marhasohotan dang dapot akka hagabiyod dope li Tuhan asi maroham sayurupi na sida jala pasu-pasu songoni nang akka na
mengadupi hasusahan dia kengulu pertibion ekonomi dohot panosa niaka sidabu-dabuon hapugoson haoton parukilon hasusaan parsahiton tatak masaluh na nasida asa margugo hami lahu mengadupi akka parukilon nami di tanoon mau liate madiho Tuhan hutad dahami hodo parhuaso jala pargugo na suatu dosan asi maroham dihami oloi mapangiduan nami guru tulomoni roham dia katiki halehetasa hobartu asini rohani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maret demahita hut papung peliat tujolo. Amar guru dulu di Jehovah debat kata dohon madu maknai nasaner pos biroha nama kirim di Jehovah hidup amar tuai namar mudu nasailan aumain mar atuaon debatakui tong tong naturingan aku au miano tok tong diau dohoti joloano Lando di pasari jolma nasotau hasonangana jalana sohot use anggo sakap di rohaku di matanan aposaku nama anupa sasude pakirimondo pasunang rohanina marhaposan tu Jehovah debata ai tu masini rohana upasahat dosudena sai di mandona tama Adangyak kon mapilata ale di batawa manami na di banua gijang horo haro ron ni salu silelo daning gado nasaw libasa ra mauliutus pasat tami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom paso-paso may jala ramote asaw parasya kami pilihanon pati bulok karajon mo dito nga tongani huriam do di portibion buhay maroha nami maritite tordim asalam hutadahami gurang nasileleon mitu kami asalam girgir hay madok mauliate tuho marite hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. nasanani lehon
Ale amanamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songonda di Banua Gijang, lehon matu kami sadari kangulu siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni rongan namar dosa tu kami, unang kami tu giotu pangujunan palua mahami sian pangago. Ulak panghamu di bagasad dame, jalo hamu pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu mari kita salutna.